más allá de la neblina, donde se deslinea lo vivido, el cuerpo en ventisca sueña su memoria de arrecife. Cuerpo luminoso, vienes abriendo el aire a tu paso. Hay un silencio profundo que trema en anuncio de aquello que habrá de consumarnos. Y tiembla el mundo ante una sola certeza. Tus labios en fuego dirán palabras de amor que habrán de inmolar la quietud de tú, mi cuerpo. Solo sé que ardías. Antes de ello, quizá un reflejo en tus ojos, y antes de ese antes, la nada en acecho del vientre donde habría de incendiarse. No hubo indicio o huella que acusara ese hecho que borró la sombra de tu nombre. A veces un dolor en el costado, otras la sospecha de hueco, pero el olvido había lavado de mí cualquier seña. No hube de reconocer tu paso, ni tus manos contenidas, ni siquiera tu risa queda. Solo esa punzada cuando presentí era gesto del fuego. Este silencio es distinto, no palpita ni estremece, se recoge en tus ojos que me llaman, figurando una claridad que no atiende ni dormita. Parece un pájaro que habrá de escapar y es tal vez el rumor de una ciudad que en cada estertor se colapsa y revide, o un charco que niega su fondo, o una nube descrita en el azogue de un edificio. Mi mirada registra lo sutil del día y desconoce el trueque entre el azar y el destino. Ese que dices habrás de dibujar en mi mano, ese que se ríe en la fugacidad de nuestro nombre. Luego el frío y el hueco, y la duda de lo vivido, y el hueco agrandándose a desierto, o la noche y el frío en el desierto, o la palabra dislocándose por carecer de asidero, o la memoria lapidando su vuelo, y el cuerpo esquivando hasta lo último el quebrarse, solo que lo último es un límite. Solo que romperse es cruzarlo, y franqueado el horizonte nos aguarda el abismo. Sé del estremecer de tus manos, de la tristeza que asoma de vez en vez, del claro oscuro que delimita tus días y quisieras no pronunciar, en la fascinación que ejerce el desconocerme, que más allá de nosotros algunos hicieron historia para que estuviéramos. Sé de tus labios, de los nombres con los que me nombras para hacerme tuya y exiliar la herida aún en mí. También sé que esto que sientes a veces se te enreda y quisieras transparentarte. Tener un corazón ligero como el que te llevó a recorrer geografías remotas, no este que dices de piedra atrapado entre la muralla y el juego. ¿Cómo escapar? ¿De verdad tienes ojos nuevos? Sé que has querido vivir al aire y yo me he arraigado para no perderme. Y me enramo y me cantan miles de pájaros en la cabeza. Sé de tus ojos y la tersura que te habita, de la alegría cuando te veo mirarme. Lo sé como me es inevitable el respiro, pero este saber que no sabe rompe toda lógica y articulación posible, escapa la geometría exacta y expone inequívoco la causa-efecto en la marea de nuestro discurrir.
Es inútil. La adición del 1 más 1 no resulta en matemática precisa. Y en cada abrazo se desvela algo insondable y verdadero que cuestiona y cimbra. ¿Quiénes somos? Porque el rostro que aparece cuando nos miramos es una hoguera que nos enlumbra. Un cuerpo que deja de ser un cuerpo, que se astilla para ser capaz de unirse a otro y se fractura en lo que de forma impenetrable lo desborda. Un cuerpo, no un adjetivo, no un responso, sino un entrecruce y un despeñarse hacia adentro para tocar sin tocar. No la piel donde se dilapidó el rumbo, sino el surco de esas voces que aún reclaman en eco su territorio. Batalla infecunda y baldía, porque esto que no somos rebasa la palabra en su destreza y la verdad taja en su desmesura nos atraviesa a ti y a mí. Los demás ven el deslumbre que se cobija en nuestros ojos cuando arden al filo del relámpago. Los otros no saben del enigma descifrar vivir con un cuerpo que no es cuerpo, porque se ha anudado en una sola alma, ni saben lo que es serse ceniza. Y después de ese tremar, temblar ante el mundo y temer que lo sentido no sea más que el devaneo inmisericorde de encontrarse frente a un rostro cualquiera, y no aquel que se reconoce en cuerpo luminoso. Esquirlas. ¿Cómo era el mundo antes del nosotros, antes del antes del que no sabemos hablar, pero que trazó la cartografía de tus brazos sosteniendo en un pálpito mi cuerpo? ¿Qué es tu cuerpo? ¿O es tan solo un cuerpo que se pierde en el ansia de su desvelo? El cuerpo aprende y recuerda, repasa itinerarios, delinea mapas y explora el aire acantilado donde conoce la quietud aún de arriesgar el aliento. Lo que inculpa aquello oído permanecerá siendo grieta. No atestiguar la caricia cumplida, no tocar el cuerpo y sentirlo abrevar en su fragilidad, cuando la noche está alta y se me quiebra su inocencia. Hemos andado tanto desierto para nacernos que no me atrevo a decirte, no sea que la niebla se robe su noche y me pierdas de ti. Aleja el mundo. No dejes que manche con su murmullo esto que todavía no somos. Cierra las puertas y las ventanas, que la única luz sea la de tu palabra. Mora en mí, enrámate, habita el tiempo, inmora, inhabita, enamórate de mí. Nuestro cuerpo es lo único certero, cuando en desplome de ventolera remonta su marcha. Despierto con tu trazo. Mi piel huele a escarcha de cuando amanece. ¿Y si el pensarte ha sido una herida? ¿Si las horas cruzadas un jirón? ¿Si el roce un apunte transitorio? ¿Dónde la inlocura sujetando el revuelo de pájaros que sembraste en mi boca? Me preguntas distraído, ¿por qué nos atraen los opuestos? ¿Porque al alejarnos de un punto nos aproximamos a otro? ¿O porque uno y otro extremo no se distinguen entre sí? ¿Dónde el linde entre el mar y el cielo? ¿Irse aprendiendo? ¿Acaso hay otro camino? ¿Cómo separarse cuando apenas se ha llegado? Quede en esquirla la presencia. Levanta en vuelo la mañana,
El sol se filtra por la simetría de las persianas y la ciudad se apacigua. Me aquieto. Recuerdo nuestros pasos por el parque, tu sueño y el mío, y la persistencia por estar. Tu voz a la distancia, en serrallo, en caída libre, sin freno. ¿Qué hacer? Lo único que sé hacer, internarme en el vaivén de una argumentación que no se desgrana mientras me miras distante. No vienes de lejos, estás mirando tras la celosía. ¿Qué miras? Tus sentidos tantean cálculos infinitesimales que no pretenden aclarar lo que vivimos. Sea nuestro estar en una mesa, dos vasos en testimonio y unas migajas en siembra. Y volvemos a caminar de noche en luna llena y vivimos un desencuentro que no evadimos. Y te espero a que regreses de pasear por el desierto y te cuento y te canto y te beso y te digo y te hablo y te abrazo y te beso y te vuelvo a besar, aunque hoy no nos escribas. Seis nudos. ¿Cómo habría de ir más allá de ti cuando la vista se me anubla en borrasca y el sigilo es una fiereza impropia donde la voz se derruye en su vacío? ¿Cómo perderme y arrojarme sin más a un viento arremolinado cuando tantos han sido los días para encontrarnos? ¿O lo de antes fue lumbre titilante en el frío del agua? Ten cuidado de mí y de ti. No vaya a ser que de tanto irte acabes sin saberlo derrotado a la orilla de nuestro cuerpo. Y luego, esa quietud tirante ante el filo sinuoso de lo que no se dice, porque de revelar las sílabas de su anatomía quedaría el vaho de un mar al que nunca se fue. Porque un abrazo no salvó la frontera del cuerpo, o porque se creyó que sí podría y no alcanzó el aliento, o el cuerpo se deslió en horizonte, o el destino cerró el nudo y los cabos de la cuerda afirmaron su oriente en lo oscuro del corazón, cuando el temblor redimía el trastabilleo de quien no huye por querer una luz donde inventarse. Te sé desde entonces, más allá de lo que nos somos, del contorno definido o del resplandor que nos une, más allá de la duda y la sombra detrás de tus ojos que me enlumbran donde el vendaval comienza su rastro, más allá de cuanto tus labios bendicen mi vientre. Entre escaleras de caracol, libros en el palacio de minería, librerías de viejo en donceles, las campanas de la catedral, la gente y el ruido de la alameda, me pierdo. La mente se me llena de imágenes ajenas, siento los libros en mis manos, empieza a hacer frío. Escribo apoyada en las rodillas y mirando el Palacio de Bellas Artes y entiendo la estela que me anida y la urgencia de ti. El mundo, siéndome tan ajeno, me es cada vez más difícil de vivir mientras tú lo tomas entre tus dedos y te ríes y tu risa me pone alas, me hace libre. Pronunciarse, decirse, besarse. Que sea este pronombre hondura, por si un día el abrazo se murmura a arrecife, por si un día el desierto se torna laberinto. Marcas, huellas, caligrafía, coordenadas equidistantes en gesto de ser uno con el otro, o de que el fulgor sea un enredo en la memoria, o que nuestros labios sean umbral hacia adentro, o que el destino nos haya dibujado en su palma. He ahí la desmesura, cifra de tu